me rend heureux. Heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la gardent. Luc 11, verset 28. Ô Père éternel, source de toute joie véritable, auteur de la parole vivante, Esprit qui illumine les Écritures, Fils qui est la parole faite chair, je me prosterne devant ta majesté infinie, le cœur débordant d'une reconnaissance indicible, l'âme assoiffée de tes eaux vives, l'esprit en quête de tes profondeurs insondables. Comment le psalmiste qui déclarait « Je trouve mon plaisir dans la loi de l'Éternel. Je crie aujourd'hui du plus profond de mon être. Ta parole me rend heureux. » Non pas heureux comme le monde l'entend, dans l'éphémère, le superficiel, l'illusoire, mais heureux selon ta définition. Selon ta définition céleste, selon ton économie divine, selon ta perspective éternelle. Cette béatitude n'est pas un sentiment passager, une émotion fluctuante, une humeur changeante. C'est un état d'être, ancré dans la réalité immuable de ta parole. C'est un fondement solide, bâti sur le roc de tes promesses. C'est une orientation permanente vers ta volonté révélée. Je confesse que j'ai souvent cherché le bonheur. Dans les passions, croyant que plus j'aurai, plus je serai heureux. Dans la reconnaissance, espérant que l'applaudissement des hommes comblerait mon âme. Dans les relations, attendant d'un être humain ce que toi seul peux donner. Dans les réussites, mesurant ma valeur à mes accomplissements. Comme Salomon, j'ai essayé la sagesse, les plaisirs, les grandes œuvres, les richesses, les femmes, la musique, l'architecture, les jardins, les réservoirs. Et comme lui, j'ai découvert que tout est vanité et poursuite du vent. Comme l'homme riche de la parabole, j'ai accumulé pour moi-même, j'ai agrandi mes greniers, j'ai dit à mon âme, repose-toi, mange, bois et réjouis-toi. Mais tu m'as rappelé, insensé, cette nuit même ton âme te sera redemandée, et ce que tu as préparé, pour qui sera-t-il? Comme le fils prodigue, j'ai dépensé mon héritage dans une vie de débauche, cherchant le bonheur dans ce qui ne nourrit pas, qui n'abreuve pas, qui ne satisfait pas. Et j'ai découvert l'amertume de ces bonheurs illusoires. Ils promettent la satisfaction mais donnent la frustration. Ils promettent la paix mais donnent l'agitation. Ils promettent la liberté mais donnent l'esclavage. Ils promettent la vie mais donnent la mort. Pardonne-moi, Père, d'avoir cherché dans les sources crévassées ce que tu as offert dans la source de vie. Couru après le vent quand tu offrais l'esprit. Préférer les ténèbres du mensonge à la lumière de ta vérité. Aimer la créature plus que le Créateur. Servir maman plutôt que toi. Aujourd'hui, je me repens. Je tourne le dos au bonheur illusoire. Je romps avec les satisfactions éphémères. Je renonce aux joies passagères. Le bonheur selon ton cœur. Ton esprit, la satisfaction selon ta parole. Je reviens comme les fils prodigues des pays lointains de mes errances. Je reviens affamé, mais assoiffé de toi. Je reviens main vide, mais le cœur ouvert. Je reviens pour entendre ta parole de pardon, pour recevoir ton vêtement d'honneur, pour participer à ton festin de joie. Car tu es mon seul vrai bonheur. Ta présence est ma joie. Ton visage est ma lumière. Ton amour est ma vie. Ta parole est mon délice. Je comprends maintenant que ta parole n'est pas seulement un livre d'histoire ancienne. C'est une histoire éternelle. Dans ta parole, je découvre un bonheur qui restaure. Quand mon âme est brisée, tes paroles la reconstruisent. Ce bonheur est profond. Il touche les couches les plus intimes de mon être. Il est durable. Il ne dépend pas des circonstances changeantes. Il est authentique. Il n'est pas un masque ou une performance. Il est éternel. Il est un avant-goût du ciel.
Comme Jérémie, je veux dévorer tes paroles. Non pas lire rapidement, distraitement, superficiellement, mais les manger, les mâcher, les digérer, les assimiler jusqu'à ce qu'elles deviennent ma substance, ma force, ma vie. Comme le psalmiste, je veux faire de tes commandements mes délices. Non pas les considérer comme un fardeau pesant, non pas les considérer comme un fardeau pesant, mais comme un trésor précieux. Non pas comme une contrainte limitante, mais comme une protection aimante. Non pas comme un règne mort, non pas comme une règle morte, mais comme une relation vivante. Comme Marie, je veux garder toutes ces choses et les méditer dans mon cœur. Les retourner comme un diamant sous la lumière et découvrir les multiples facettes, les richesses cachées, les éclats toujours nouveaux. Comme les Bériens, je veux examiner les Écritures chaque jour avec empressement, non pas par obligation, mais par amour passionné, non pour accumuler des connaissances, mais pour rencontrer une personne, non pour impressionner les autres, mais pour être transformé moi-même. Car je sais maintenant que ta parole me connaît mieux que je ne me connais moi-même. Ta parole me comprend mieux que personne ne peut me comprendre. Ta parole m'aime d'un amour plus grand que tout amour humain. Ta parole me guide avec une sagesse plus profonde que toute sagesse terrestre. Alléluia. Ta parole me rend vraiment heureux. Je comprends maintenant que le bonheur promis n'est pas seulement dans l'écoute, mais dans la mise en pratique. Non seulement dans la connaissance, mais dans l'obéissance. Non seulement dans la méditation, mais dans l'application. La maison sur le roc n'est pas celle qui écoute seulement, mais celle qui entend et met en pratique. Celle qui construit sa vie sur l'obéissance à tes paroles. Celle qui fonde ses décisions sur tes principes. Celle qui oriente ses pas selon tes commandements. Et cette maison tient. Quand les pluies de l'épreuve tombent, elle tient. Quand les torrents de la tentation viennent, elle tient. Quand les vents de l'adversité soufflent, elle tient. Car elle est fondée sur le roc inébranlable de ta parole, fidèlement pratiquée. Je veux être cet homme, cette femme prudente, qui écoute attentivement, non d'une oreille distraite, mais d'un cœur ouvert. Comprend profondément, non superficiellement, avec l'intelligence de l'esprit. Garde fidèlement, non oublieusement, mais en retenant précieusement. Médite constamment, non occasionnellement, mais jour et nuit. Et pour cela, je m'engage à lire tes paroles chaque jour, non comme un devoir, mais comme un rendez-vous d'amour. L'étudier avec soin, non superficiellement, mais en cherchant les trésors cachés. Les mémoriser dans mon cœur, non pour les réciter mécaniquement, mais pour la laisser façonner mes pensées. La méditer dans mes moments de silence, non rapidement, mais en laissant l'esprit m'en révéler les profondeurs. Je veux cette connaissance intime, je veux cette révélation personnelle, je veux cette communion profonde, je veux cet amour réciproque qui transforme tout. Et je sais que le chemin pour y parvenir est l'obéissance joyeuse à ta parole. Non par légalisme, mais par amour. Non par crainte, mais par reconnaissance. Non par obligation, mais par désir. Je reconnais que mon cœur heureux en toi est une forteresse que l'ennemi veut prendre, un trésor qu'il veut voler, une lumière qu'il veut éteindre. Et je reconnais que le souci du monde, la séduction des richesses, la convoitise des autres choses peuvent étouffer la parole et avec elle ma joie. Pour cela, je mettrai des gardiens. À la porte de mes yeux, je ne laisserai pas entrer ce qui souille mon regard intérieur. À la porte de mes oreilles, je ne laisserai pas entrer ce qui corrompait mon écoute intérieure. À la porte de ma bouche, je ne laisserai pas sortir ce qui détruirait ma paix intérieure. À la porte de mon cœur, je ne laisserai pas s'installer ce qui chasserait ta présence, parce que ta parole
me rend heureux. Je déclare, ma plus grande joie sera toujours en toi, en ta présence, en ton amour, en ta parole. Je ne permettrai à rien ni personne de voler cette joie. Je la garderai jalousement. Je la protégerai activement. Je l'entendrai soigneusement. Je serai comme l'arbre planté près des eaux courantes, toujours vert, toujours fécond, toujours stable. Parce que je porterai du fruit en mon temps, le fruit de l'esprit, le fruit du témoignage, le fruit de la justice. Tout ce que je ferai réussira, non selon les standards du monde, mais selon ton dessein éternel. Ma vie sera une démonstration pratique du bonheur en Dieu, attirant les autres vers toi, glorifiant ton nom, avançant ton royaume. Merci Père pour ta parole. Merci de me l'avoir donnée. Merci de me l'avoir préservée à travers les siècles. Merci de me la rendre vivante par ton esprit. Merci Jésus d'être ta parole faite chair et d'être venu pour nous révéler le Père. Merci d'accomplir toutes les promesses. Merci d'être oui et amen à toutes les prophéties. Merci Saint-Esprit d'illuminer la parole. Merci de me la faire comprendre. Merci de me la faire aimer. Merci de me donner la force de la mettre en pratique. Je suis heureux, vraiment heureux, profondément heureux, éternellement heureux, car ta parole me rend heureux. Et je le crie sur les toits, je le chante dans les rues, je le proclame à tous ceux qui veulent entendre. Heureux ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la gardent. Et je suis parmi eux, grâce à toi. Amen. Alléluia. Au nom glorieux de Jésus-Christ, la parole de Dieu faite chair,